esta es la máquina CNC láser, es de 100 watts, tiene una mesa de 130 por 90 centímetros. Acá se puede trabajar distintos tipos de materiales. Mayormente se trabaja con MDF, trabajo de 3, 6 milímetros, 9 milímetros, lo corta sin ningún problema. Se puede trabajar con polifam, acrílicos, se hacen grabados en copas de vidrio. Incluso hace poco también hice grabados en metal, para lo cual requiere una pasta especial para el grabado. La verdad, la calidad que nos ofrece en las terminaciones, el producto final, esta máquina es muy alta. Trabaja en el orden de la décima, menos de una décima, y la precisión del resultado es realmente muy admirable.